Duh, alah. Kepala pusing banget ini habis diselingkuhin cewek. Aduh, aduh. Pusing banget, pusing. Om. Woi, Lai, ngapain lu di situ? Lihat lu, Yong. Pusing banget pala gue nih. Pacaran udah 2 tahun, diselingkuhin gua. Aduh, aduh, pusing, pusing pala gue ini, Yong, Yong. Lu pacaran apa ngeliat motor? Coba gua ngeliat totoknya. Nih, totoknya. Set dah, cebrik amat. Banyak kan di parung juga. Buset dah. Sabar ya, semua akan indah pada waktunya. Sedih gua.